Jisu Khrista u kelakelieu za nu, mu u kehou nhicuko krotho za nu, kenei se di, Niepuu rüsuo keba pete kelushüya. Thie World Sunday School Day teisozhau ze di, nhicuko krothoe Job thuthe 19, khusükhu 25, a rhakelieu rheikeba a si tuo, diebo hau se di, teisozhau nu Niepuu zapu chüzhie. Kepethapfü Kethosenuo, Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo, mu nhicuko kepethako puorhei kekrei zhü nu Niepuu zapu chüshütuo. Kerüsuo tsali nu uko tashüketuo, baza kesepfü Eli Seyievinuo mu tsali krütau eno petsü setuo, unie bu tsie puotei selietuo. Sede tsali khu 233, 233. Ngulie la ro pete keze shie thalie di kelielie. Jisu u kekhrie dze si pie kide u nei ga. Ndunhie kechachie rei Jisu zho kemhie zo. Kephouma rhalie mu kechüko bu vilie. Mia nu thu peluolie keviu bu zayie chülie. Ndu thie kechachie rei Jisu zho kemhie zo. Mha pete kedi zo shierei Jisu we lie lho. Jisu tseliecie, Jisu tseliecie. Mha pete kedi zo shierei Jisu tselie lho. Puo kijü nu lhou chü ki mia chü keshü ro phi. Cierei u mezhieko puo die kenu vo zotuo. Miapfü puo puo bie keshü la chü rhokeliemia. Cie zorei puo pie liro theja ngulie zotuo. Ndu thie kechachie rei Jisu zho kemhie zo. Mha pete kedi zo shierei Jisu we lie lho. Jisu tseliecie, Jisu tseliecie. Mha pete kedi zo shierei Jisu tselie lho. Puo kephoumamia khrietho cierei nieko kieya. Nie vor di puo mhodzü nu nie kejo praliecie. Thiedzü miapfü puo ki pukeshü pie nie ki rei, a rei nie pejolie lho. teicie rei Jisu zho kemhie zo. Mha pete kedi zo shierei Jisue lielho. Jisu tseliecie. Jisu tseliecie. Mha pete kedi zo shierei Jisu tselielho. Nieko pezie ba phrilalie vi. Zhapu se bu kesia so di puotei selietuo. Ketholeshü kephrü, kepethapfü Neisa, Ketholeshü kewe-u nu phrüshütuo. Kepethau die rhe se tuo, Ketholeshü kesau nu phrüshü. Kecha kechü, uko pastor chükevor kepethau Neisalie, uko bu kether di zhapu tei selietuo. Mhasidie thuthe 22, khusokhu 1 nunu 6. Mhasidie 22, 1 nunu 6. Theza kevie kinyi kekra ki viko, mu mia khrie kepfüpfüe raka chü morei suna ki viko. Kenyiu mu kejüu unie kemhie kecüu ro, Jihovae unie chükeshüu zo. Kemenuomia kemichie ngu di puothuo puo kereilieya, derei mo mhicümia tuo zo vo di kemezhielieya. U chü kerünuokelie mu Jihova khrüpreikelie zhakhrae kinyi, therhu mu kerhei zo. Mia rei nu tuoyakemomia cha nu zohu mu kebie dzülieya. Themia uthuo u kereikeliemia mha süko ze kepetselietuo. Nhicumia bu vo kezhü chau pie puo pethashüliecie, puo phichükelie ki puo sü therhietalie lho. A cie Ketholeshü phrüshüketuo, Efesako thuthe 6, khuso 1 nunu 4 ketso. Efesako thuthe 6, khuso 1 nunu 4 ketso. Puo tsü gei die tsayieu, nhicuko mu mia krünuoko. Nhicuko, Niepuu nunu nie krünuo die selie, hau puotou zocü la, nie puo nie zuo rhulie ikeshü hauha, phrapie kezhü sa di diekhakeshü kerieu zo. Silie liro nie vilietuo mu nie kijü nu rheichalietuo. Siro mia puonuoko, nie nuonuo nu va kerüda hie, sikecü monyü, Niepuu thatha mu tahi tahorkecü nu u theke se shie shülie. Keze di kecha nu Niepuu rüsuotuowe, pete nu kekelieta mo. Hei, teikeba hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova, thie teiso kezha puo pie hieko tsükeshü la n thezieya we. Niepuu hieko teiso kevi kekra n kinu ngulieya. Derei hieko kepele ketsa la, kepele kethachü la nu, hieko teisozha kevi kemeyie no pie hieko ketsü kekra rei va jowaya. Süzomonyü hieko kethachü rethorkecü la, kiu vi shi, mu kiu puotou shi zü rei si mo di, hieko lhoutuoyakecü themia kro puo we. Derei no hieko ngumezhie di, mha kere kekra ze kesekecü tei nu rei, hieko rügu ze tuo. Hieko vor kepekro melie morei, hieko kitiekinu rei, hieko thechü kekreikecü nu lhouketuo pete nunu rei no, N nuonuoko pekru se tuo, rüguo se tuo di tsiedo ha hieko ze la ler di hieko bu n kerüsuoki a nunu, nuo kecü, n sa morosuo, n theja se morosuo di, n mhodzü nu kengukelie peteko la n pezie. Thie, kijü kedieko nu, n nuonuo n kepelemiako ze di Sunday school sede pie uko ketsü, n kepelemia sedekeshü, n theja kezha hau rükra di, hieko bu n thezie lievikecü khakeshü la n pezie. N nuonuoko thie thechü kekreikecüko nu no japie u ketsü, n theja kevi kekreikecüko se di, n rüsuo n zhapu chüzhü, no süko ngu ba, no süko mho gei ja shütie ru. Hieko rei, tsiedo keze di, n kerüsuo hanu, hieko themia kekra ler, Niepuu mhodzü nu kenguliete, hieko nunu n rüsuoya, n theja merüya, süla no n nuonuoko kemengu, n nuonuoko la morosuokecü, n theja süko pie, n nuonuoko mia puopuo kecü tsüshücie. Huomia, Niepuu, kelhou hauha nu mha huo nu, n thezie lerkecü chütuo di, ler mhodzü nu süsü phrashüya ro, no süko si we, no japie u tsütie. Siro Niepuu hieko kekhriemia kekra, Niepuu ze kekhoketa, hieko kekhriemia kekra hieko ze kekhoketa, süko la rei, Niepuu hieko thenu tsopfhüya. Derei süko n kepelemia zokecü la, n dzie nu rülite, süla hieko bu, hieko nu lu di, hieko rei khunhie puo, hieko dodzü se, puotou chü di tuo ro, n nuonuo süko ze kese laketuo, merü di thepfu di, hieko nei di hieko teiko pevoliekevi, japie n nuonuoko peteko rei tsü lashü mu, thenu thu kepelupie n nuonuoko tsücie di, n nuonuoko kelhoupie n dzie nu n peleshü we. Thie, teisozha hauha nu, Niepuu, no hieko ngumezhie di, hieko nuonuoko rüguoyakecü, kepethamia, tsie teiki n kehou hanu, hie nuonuoko chatha, hie nuonuoko tahitarho, hie nuonuoko kechüpie, mha vikecüko chü di, uko tei uko zha, kevithoko pie, uko kepele nu, uko kenei de se di, uko kepele de se di, hie nuonuoko chathakecüko peteko rei tsüshücie. Uko mia 47 Sunday school se bakecü, uko kelhou la n pezie. Niepuu no japie uko tsü di uko kelhou geinu, hie seyie chü kemeti, o Niepuu hie seyie chü kethepfu kecü, chü sashüketuo, hieko sü mengu di theja chapie uko tsüya we. Hieko nuonuo mia kicü kidepuo Sunday school nu vor si, hieko süko si tsolie mote. Derei vorkelieko kelhou la rei n pezie, vor tsolie kemoko rei süde puo ba mo kisi, sükezie tuo mo kisi, no hieko ngumezhie di, hieko khruohi di hieko bu, süko la hieko nu mezhie phrekelie n theja rei pie, hieko peteko tsücie. Thie, Sunday school nu kepetha chükecü rübei mo. Hieko mia puonuo mia zuonuo chükecü, mia dzüriemia, mia dzüriemia pfü chükecü peteko rei, Niepuu no hieko ngumezhie, hieko khruohi, hieko nu chü kerheshü di, hieko bu, süko hieko nuonuoko rüguo kemo sie, kere di, nuonuoko se sier motuo liro, Niepuu hie nuonuoko thalie kenjü. Kekreilamonyü, hieko lhou kekrüshü ro, hieko uko chatha kekrüshü ro, Sunday school nu kepethamiako uko rhie chüketha la tsolie kenjü, vitsilie kenjü. Süla hieko ngumezhie di, tsiedo ler hanu n rüsuokeba mia puo mia zuonuo, mia dzüriemia kechü peteko zo monyü, kitiekinu vor tsolie mota di kitiekinu nu n rüsuokecü kepelemiako pete rei chü kesashü, thenu kenei thenu kemvü khashü, kesikelie khashü, kepele chü kemetishü, Niepuu sidi hieko bu no vor hieko zelie kemochie, kelhou kesa, kelhou kevi, mu n khrüprei zhorüliko se di, n thejako se di, kere di hieko nuonuoko se sier, seyie kevi puo, seyie kezha, no menguekecü, n theja pfüliekeshü, chüshüliekevi no hieko ngumezhiecie. A Niepuu n pezie we. Tsiedo hieko mha kekra se di n ki hieko mezhie molo morosuo ba. Derei Niepuu hieko puotei kediu bu ler n rüsuokecü tei hauha Niepuu chatsi chatsolie lhote. No süla hieko la vikecü, n kehou la vikecü, hie nuonuoko la vikecü, Niepuu mia puopuo la no japie peteko tsüshücie di hieko mezhie moloya we. Tsiedo sira nu kehou se ketha shierei, n ketho die phrükeshü nie shierei, baza kesemia shierei, ütsali nu zhapu chüketuo kekreicüko shierei, süzomonyü Niepuu n kituopfü, hieko pastor Kethosenuo, n die se n nuonuoko tarhoshütie. N nuonuoko bu thie n thejako rünyüshü di, lelie di rükralie di se u kelhou nu u chü pekuokelie theja kesa pie n nuonuoko peteko tsücie. Siro thepe thesa kere puo vor di themia kekra bie kemia dephi se tuote. Themia huomia haikecü tei nunu n ze kepechie rei phi tuota rei si mo mu, no ngumezhie di süko rei rüguo la ze vorshü. Hieko bu Niepuu thie no hieko ngumezhieyakecü hako rükra di hieko dojü pevilie, sidi puotei thela puo hieko ki vor liro n ze keseketuo hieko nei sie di tuoshüliekevi, themia chüliekevi no japie n nuonuoko peteko tsücie. Hieko keze di n rüsuo voketuo therie nu thela ketso se medo kemia chülie, n nuonuoko khrüshü, n kemesa ruopfü bu n nuonuoko chü pekuopie, n za chü kemeyielie, n kedi chü pezha pechakelie chücie di kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu, a Niepuu Jihova n ki mha hako se di a mezhie moloshü we. Amen. Kepethako bu mele tsali Great I Am, Holy, Holy tsü pie zapu chüshütuo. Tsie zapu teiu pie kepethako tsüshütuo. Wanna hear voices of angels above, singing as one, Hallelujah. Holy, holy, God Almighty, great I am, who is worthy, none beside you, God Almighty, great I am. I wanna be near, near to your heart. Mha pie Niepuu tsütuo se kelerko kengulietatuo, deaconko bu mha kengukecü teiu selietuo. Mha kengukelieko la, uko pete keze sie thalie di ketse tsaliu chülietuo. Jakeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, teiki balalie rei vi. Kepesikecü tei, uko kehou kethupfü, Enolie Sürhovinuo bu puotei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Dr. Khrietuzo Dan Kire mu Süngjümrenla zhiephie zha 3 nhie kemesa kiya chülie, mu kenei se unie pesishüya, nie vor ba ro nie pezie rei va puo sie thashücie. Kho peso ki bate. Nie pezie balalie vi. Kiya la pesikeshü, Enoli Neizosienuo Khezhie mu late Vilhousieyo unie nuopfü Eli Kevilenuo mu Eno Kekhrie Sede Tachü, unie zhiephie zha 12 nhie, ba 12 ki Christian Revival Church Rüsoma nu kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikrunie la cha ba nu pete ki chashüyawe. Tsiedo Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor, Deacon kro puo ze di Kiwema Baptist kehou nu Niepuu zapu chüte, kecha nu uko zapuko la cha bacie. Huotsa Gashie Fellowship pesiekelie teicie dielieketa kethezie kehou thie ba 3 ki kehoutuoya, Dr. Rukuvilie Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, pete bu krotho la mu thie kehouchie la cha ba nu pete ki chashüyawe. Thie ba 12 ki nhicuko krotho online nunu zapu chüshütuo, pete bu puoteiu le ba di nie nuonuoko ze zhapuko meho di theja nguliecie di pete ki chashüyawe. Tsadopfüko la pesikeshü, teicie hau la tsadopfüko keseketuo thelau, zhiephie zha 25, hau khrü zatsi Thursday thelau, ba 1 ki keseketuo pesishüya. Teisozha, zhiephie zha 25, zatsi thelau, puotei ba 1 ki, tsadopfüko bu puotei hau le ba di vor kepekro phreshünu nieko kieshüyawe. Za zü kecha kehou teiu nu kechükenyümia la kecha tei baketuo pesishüya, puotei ba 5 di puotie. Vorkezhü Niepuu za du ABCC Pastor Dzevizha mu Eno Vipralhou Kesiezie Krüde Chairman Niepuu die se zhapu chüshütuo. Kecha nu zhapuko la cha ba sürho ba di vor Niepuu zapu nu kepekrocie di pete kieshüya, Khedi die rei se parte süla pete bu nieya pielie di se vo phrü theja ngucie di nieko ki chashüwe, nieko pezie. Tsie zhapu se bu puotei se lalietuo, kerieu choral speech, Kepenuopfü Job die kelakeshü, kenieu mia kra pfhe, Welcome to the Family. Süsie seu die kepu tei kepethapfü Kethosenuo zapuko bu kether di puotei se lalietuo. Ukepenuopfü Job ki mhapukeshü. Mhasi mhale sa mo di die se kepetha die bie pesuoyakezha themia hau supuo ga? A kijü medzeko dzekeshü ki, no kirapuo tuo ga? Supuo sü medzüshü, morei supuonie sü ro teshüshü ga? No mhasi mhale ba liro, a ki pushücie. No dzükezha dzüluo nu le, morei no kesünu tuo mha meho vo me? Kesia kharuko khrüshü n tsü, morei no kesia khrü kikha nguwate me? No kijü puo zha kedi thete shikecü siliete me? Hanu no hako pete si ba ro, pushücie. No teiko zho dze silie vi me? No kijüu nunu uko kethaketuo parlie vi me? Supuonie mhasi pie n nu shü, morei kesikele pie n melou nu shü ga? Supuonie mhasi se kemhuko phrülie ga? Supuonie süza puo nuonuoko la kecüca pfhü rühouketuo ki pie puo tsüshüya ga? Supuonie gada bu puo medo chü votatuo ketseshü ga? A ketsako pie puo ki chükeshü nu, supuonie puo bu mha lhouyakemo pie puo keba chü chükeshü nu vota ga? No kekuo pie gura tsüshü me? No kekuo pie puo vo heshü me? No puo chüpie puo bu kutuoi prukelie chüshü me? No diekhakeshü ze di, tsüra prukho kerükrie geinu puo kru chülieya me? Mia kejo kepfhü pie, puo kejo kejüu ze keperhielie vi me? Kepenuopfü ze keprüli kebau bu süu kelashücie. Job Ukepenuopfü die kelakeshü. Hare, a kemethuo zo, a kedipuo pie n die kelata? A a dzie pie a tie kegulietuo. A va puo die pushüte, derei a die süu kelashülie lho. Va kenie rei, derei a pusalie lhote. Ukepenuopfü Job chieketa. No a pie kejo nu khashütuo me? Mezhülietuo di no a pejo tuoya me? No Kepenuopfü bu kemhie, tsiu puo mhie di, tei kese pfhe chüshülie vi me? Kekuo, tsiu mesa medekecü se n ketsoliecie, thetse theru, tsiu zivi chüliecie. N nupfü kerü kelhoupie chazou shüwalie, tsiu kemiako kezha kehoupuorei mehoshü di puo chü kerünuowalie. Kemiako kezha kehoupuorei mehoshü di puo pie kerünuo kerwalie, tsiu kerüzhümia u kethashü nunu kekewalie. Süko pete pie nuophe nu keviewalie, tsiu kepekhrera nu uko dzie phawalie. Sitse, n dzie n zatsa thuo, kuo kelie kha n tsülie vie cü, a n ki zhapu chüshütuo. No khushüwi se kho kerie teshü se parlie, morei no petekeshüro pie puo me teshülie vi me? Kijü gei puo mhie kecü ba mo, puo chüpie kemichie keprei jüte. Puoe mha kerükrie pete nguya, puoe kemiako kecü nuonuo pete mho kediu ta zo. Miapuorei puo zhosuo di puo meshükeliepfü mo, siliro, supuonie a mhodzü thalie vi ga? Teikhro kekuo pete, mha kehoupuorei a vie phre zo. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lead on. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family Kekrei ki chütuo ro, tsiedo ha, u nuonuoko vor di uko mhodzü nu kechü chü pfü di Niepuu zhapu chü thaya. Thie puotei kere puo la nu nhicuko ze kepekrolie re vorta zorei, kepethamiako uko tei kekra khashü. Uko bu tsiedo World Sunday School Day tei hau nu, u nuonuoko se bayakezha uko kevitho khashü di, u nuonuoko chatha pie rüguo pie Niepuu kinu shüzhüyakezhako kinu zhapu puo ma keretho ngukelie. Uko zhapu tsüko la u neithor mu Kepenuopfü bu ja phipie uko tsüshü, uko zhapuko geinu zapuzayie chükelie chü thenyü. Uko thie World Sunday School Day tei hau hanu nhicuko krotho diebo puo khakeshü sü nunu uko Niepuu die keze di rünyülienyü. Job thuthe 19:25 sü phrüshüte mu hau geinu Niepuu die rünyü votuo we. Job die hau, theza hau liro Ibrimia die nunu se kepar die puo. Mu Job puoca pechü penyü keshü morei ngupie u nei kemo si, persecuted morei hated idi pu. Uko va kekra Job dze ha kepu mu rünyü tuote. Mu we Job dzeu lekeshü ki, hau rükrakeshü ki, mha u kele u nu voryakezha, kezhatho mu kerietho puo sü, kemiathomia puo mezhie. Morei kemezhiekecü nu rei, Kepenuopfü Jihova gei puo kepeleu se thalieyakezhamia, hauha rükra kerietho chülieya. Ketholeshü Job, supuo shikecü pushükecü, thuthe 1 nu, puoe themia vitsi mu mezhü, tsiu Ukepenuopfü khrüprei mu mha kesuo rütsüyakezhamia puo si. Khuso 3-u nu, puoe niathutsa themia pete donu kezhatho chüyakecü pushü. Khunhie puo Ukepenuopfü mu Satan unie kerüchü. Kepenuopfüe Satan se, no kirapuo nu vor ga si. Ru Satan puo die kela di, kijü nu rühou luki haki vo di, sünunu tuo kho mu ketuo di vor we, isü. Ru Ukepenuopfü Jihovae, mia puonuo puo, puo nuo la kemiako se di diepu thayakezha kemhie di, puoe Satan se, no a kituo Job dze sishüya nhie, puo dze leshüya nhie idi ketso. Kijü nu themia puo kemhiekecü puorei tuo mo, puo vitsi themia kemezhü puo, puoe Ukepenuopfü khrüpreiya, mu mha kesuo rütseya idi pushü. Sitse Satan-e Ukepenuopfü die kela di sie, Job kemethuo nunu Ukepenuopfü khrüprei tuoya ba me? No japie puo tsü, no puo chü penyi phikeshü la puo n khrüpreiketuo ze. No cie n dzie hapie puo gei shü di, puo kinu puo kinyi pete chülieta tse, puo n rüpfhü rüsetatuo, idi Kepenuopfü ki pu. Süla Ukepenuopfü sie, vi we, no n thuo a kituo dodzü mehocie. Puo puo nou pete se di a khrüprei tuoya a peleya mo. A pie puo ketsü kinyiko la a khrüprei di lhou tuoya shi. No n thuo puo dodzü mehocie. Puo vie ketuoko pete pie n tsüshüya. Derei no puo kerheiro we nyülie lho idi Ukepenuopfü Satan bu Job dodzü meho nu kecü puo die khashüwa. Süsie Satan-e Ukepenuopfü mhodzü nunu tuota. Sidi vor di Job dodzü mehokecü, puo pechü penyü pie salie kenjü di puo dodzükecü uko süko dze kepuie. Satan-e Job pechü penyü pere pie, ha kezie chü salie kenjü nhie kecü nu süsü, puo kinyiko, puo nuonuoko pete khunhie va chü di puo kinu süko pete chü seta. Tsiu siro puo kechü keretho pie puo pechü di, puo pechü penyü pie, mhapuorei se vo di medzüliekelho kechü sikecü pie puo pechü. Mu hakemhie di Satan-e doni chü di Job pechü penyü puo dodzü meho. Sirei Ketholeshü pukecü, thuthe 2 khusokhu 10 nu, hako pete nu Job puo tie se phouma pu mo zo, kephouma pu mo zo si. Puo mezhie, puo keka, puo kere hako pete nu Job puo tie se kephouma pu mo idi Ukepenuopfü die pu lashü. Kedipuonie Job chüpie puo bu hathede puo thenu khrü retuota ga? Kedipuonie puo chüpie puo bu hade puo khrieshü mo di puo nou retuota shi? Uko ngukelie. Kekreilamonyü Job-e Ukepenuopfü Jihova gei puo kemerü puo ba tuotakecü la. Puoe Kepenuopfü kinu mha kevitho puo merü tuotuoketa la nu zo. Thie uko pete rei kemezhiekecü kijü puo gei lhou vorkezhü tei hau nu, ukoe Job dze hauha rükrakeshü ki, kemiathomia puo mezhie ikeshüu ki rei, kemiathomia puo kemerü, morei Khrista kepelemia puo nune kemerü kecü sünunu rei lekelie meseko nhie kecü rei le. Kemerü süsü mha puo u mhodzü tsatie, u vie chülieketuo, u pfhe bakecü, süsü ngu tuolieketuo, pele khru di huotuoketa. Mha u kenei puo, mha kevitho pie u vie chütuo di huoketuo süu se kemerü idi puya. Mu we, u kemerü süsü huo vokezhü ki, mha u kenei puo lievi, mha kezha puo, nune chülieketuo puo, morei mha kevitho puo sidi huo vokezhü ki, we mha kere, kepechü, keka, thero kesuo, hakemhiekecü kekra rei ze kese laya zo. Sirei we, chala nunu ze kesekecü hakoe u kemerü mo. Chala nu pedze vo zhü di kesekelie, thero kesuo dzükewa hakoe u kemerü mo. Kekreilamonyü puo thuo re zo rei we merüketuo cierei vo sü tsolie moluokecü la, we sü huo pedze vo zhü zokecü la. Habakuk leshü nu siedzekesiu we Ukepenuopfü Jihova ki panya di, puotei suothorte, themiako suothorte, kegei mu keprülikecü thuo chüte, kelhiekecü thuo chüte, ketho ca tuo mote, themia kekhrie tuo mote, mu mha kemehou thuo chüte idi. Kemiathomiakoe lhou rekecü nunu re miemiekecü nu chüta zhie. Mu miatho kemomiakoe kemiathomiako mho mha kekha. Tsiu siro ukoe lhoukhrie se vota zhie idi siedzekesiu we panya. Siedzekesiu we mha kesuo kere hakoha kro zhüzhü vota zhükecü hakoha donu lhou di, puoe puo kemerü puo huoketuo sünu sü puo nou thachüta zhü we. Puo nou thachüta zhü, puoe Jihova ki panya di sie, kiüdi no kerüzhüko bu uko ki miathokuokecüko mezhülieta zhie rei kemekrie bata ga si. Kiüdi n kepelemiako, n kemiatho nuonuoko chünyü kezhü, dzütso pfü kezhü, kemezhie thenu suo kezhü hako pete ngu di no kemekrie ba zota ga idi siedzekesiu we kepelemiako, kemiathomiako kerüguo la Kepenuopfü Jihova ki panya. Sitse Ukepenuopfü siedzekesiu die kelashükecü. Habakuk thuthe 2 nu, Ukepenuopfü sie, puotei puo vortuo, petho pie keba tei puo vortuo le si. Miatho kemoko, kesuo kechüko, mu mha kesuo kere hako pete nunu a kemiatho nuonuoko, a nuonuoko kela kreilietaketuo tei puo vortuo, süsü petho pie keba teiu, süu chü menuoketa mhieta zorei pfhe baliecie isi Ukepenuopfü. Pfhe baliecie, süu chüshü tuo zotuo, mu chü menuotalie lho zo. Süla puothuo menuokecü mhieta zorei pfhe baliecie idi Ukepenuopfü siedzekesiu die kelashü. Habakuk leshü nu ngulakelie, siedzekesiu we panyakeshü la di puoteiu bu vi parta mo, themia bu rüdita mo, derei puo panyashü rei puoteiu we suokecü nunu suo miemiekecü nu cüzhie zo. Sirei siedzekesiu we Ukepenuopfü Jihova dieu rükrakelie ki, puoteiu thuo rüdilie morei Habakuk nue rüdite. Puoe puothuo kehoupuo chü zorei, a Jihova meho terükelie shie, mu a kemerü pie puo gei ba tuokelie shie, mha kesuo kere hakoha mhakipuorei Jihova geinu a kemerü pekawalie kenjü zo kecü mhasi sünu vorlie di puo kemerü chü kesa lalie. Sidi siedzekesiu we puo die thela nu pushükecü thuthe 3-u nu, puo thuo kehoupuo chüta zorei, mhapuorei a vie chülie mota rei, kijüu thuo puo si rüchüpie a tsü mota rei, tekuo ki nu tekuo tha mota rei, mithu ki nu mithu tha mota zorei, sizo shierei a we Niepuu nunu a nei situotuo we. A Kepenuopfü a Niepuu geinu a nei situo zotuo. Niepuu Ukepenuopfü sü a kekuo idi. Siedzekesiu we Ukepenuopfü Jihova gei puo kemerü chü kesa lalie di, puo thuo kehoupuo chüta zorei, a Niepuu Jihova nunu a nei situo zotuo idi, puo kemerü pie Kepenuopfü gei shü lalie. Puotei kekra nu, u themia ha, u kemerü pie, we u thuo kekha se baliekelho, u kekuo mhokecü, u mhasi, u sürho, u kinyi, morei hakemhiekecüko gei shüwa di, we mha hako hanu lhou khrielie mota tse, u kemerü de chülie mota tse, u thuo u se penyü kewamia puo kemhie, morei lhou pevilie moketa, lhou khrielie moketamia puo mhie di le tuoketa tei rei nyiya. Derei thie we Jisu Khrista nu tuoketako, uko we, Ukepenuopfü puo, puo thuo u seketuo, u kelhou hauha mu mha kehoupuorei vor di, u kelhou hauha nyü bayakezha, hau ze kekhetuoyakezha peteko kekha seketuo, Kepenuopfü süu we uko kemerü, ukoe uko kemerü pie Kepenuopfü süu gei tuoketa la, süla nu thie we, we u thuo khrielie kemo tei puo ze kesewa rei, we u kemerü we dzüta mo zo. U thuo theruo kesuo, kepeka, kelho kemezhie mu u kemerü dzütaliekevi, kijüu kitsatie shikecü tei kehoupuo nu vota zorei, Khrista gei u kemerü we dzüta mo zo. Kekreilamonyü uko kemerü we Ukepenuopfü, puoe puotei pete nu ba siyakezha Kepenuopfü kecü la. Themia kehoupuorei puo kemerüu pie kijüu mu sünu ketuoko vieko gei shüyakezha. Kemerü süu we puotei puo sie la kijüu ki la votatuo. Mu kijüu ze di ka dzütatuo. Derei kehoupuorei puo kemerüu pie Ukepenuopfü Jihova gei tuoyakezhamia we, puotei kehouki puorei, puo thuo kehoupuo chü zorei, puo Jihova gei puo kemerüu se di nu, we mha kere, kepeka, kepechü, kehoupuo dzülie zorei, puoe Niepuu nunu puo nou mene chü di sie, a huo ketuo ha hau mo le, a kemerüu we hau mo le, a kechükenyü hanunu a kemerü puo thela chütuo di sünu tuo mo. Morei kejü keka hanunu a kemerü tsitatuo di tuo mo le. A kemerüu we vo peso gei Ukepenuopfü Jihova gei ba we idi, puo thuo mha kere kehoupuo ze kese zorei, kepeka theruo kesuo kehou puotei ze kejüta zorei, Niepuu nunu puo nou mene chü, nyü zai di mha kere süko pete pfü perhe pfü votaya. Mu Ukepenuopfü Jihova, we u kemerüu pie puo gei ketuo la, puo thuo u bu sürei chüliekevi kekuo pie u tsüshüyakezha la. We kedipuo la Ukepenuopfü peleya ga? Morei kedipuo la we u kemerü peteu pie Kepenuopfü Jihova gei shüya ga? Kekreilamonyü puoe Ukepenuopfü kecü la. Puoe Ukepenuopfü kecü la. Job-e kemiathomia puo kecü la, Ukepenuopfü ja phipie puo tsüshü. Puo kinyi chü pekrapie mha puo chüshü. Puo nuo thepfu thenie, mu thenu se pie puo tsü. Puo tha chü kerükrie pie mha puo chüshü. Sirei Job-e mha hako ha yopuorei la puoe Ukepenuopfü khrüprei di lhoutuo mo. Puoe Jihovae puo Kepenuopfü kecü la rübei puo Ukepenuopfü khrüprei puo pele di lhoutuo kecü zo tsü thashü. Satan-e Ukepenuopfü se, no puo chü penyikeshü la, n thuo puo kechu kelhuo chükeshü la, n thejako la puo n khrüpreiketuo zo ite. Derei Ukepenuopfüe Job puo kituo melou si tuo ba. Puoe themia pete melou si bayakezha Kepenuopfü. N melou si ba, a melou si ba. Kidi we puo pele tuoya shi. Kedipuo la we puo ki kecha chüya ga. Kedipuo la we puo merü di lhoutuoya shikecü. U mia puo puo kecü melou u nou donu le pete si bayakezha Kepenuopfü. Puoe Job, puo kituo Job melou rei situo. Mu süla puoe Satan se, n thuo puo dodzü mehocie idi puo kituo pie Satan dzie nu shüshü. Satan Job se rüzhükecü, therietho puo kinyiko pete pekawa. Süsiu puo nuonuoko pete khunhie va chü di dukhriwa. Süsiu puo sürho pete penyüwa. Süsie puo khriethomiako bu puo pejo. Mu thela nu puo kemezhie thorketa ngu di, puo kimia bu puo se, n Kepenuopfü rüsewa di siatacie idi puo ki pu. Kekhrie kepelemia, u kepele, uko themia kelhoue hakemhie we. We u kepeleu Ukepenuopfü gei ketuo la mo ro, themia kelhoue hakemhie. Puotei puo nu we, u kelhou puotou ba zo, khrükhrekecü nu tuo zo, mha pete puotou vo zhü zo idi we, u nou mene chü di lhoutuoya. Derei puotei puo sie, u kelhou we, kelhou süu ze di ketho chü tuokecü, kelhou tha puo nu rei la votaya. Thiedzü we ci vo ru, tsie we ci tuote. Morei thiedzü we si ru, tsie we hailiete ikecü. Kekho keke, kenyi kejü, kekuo kethachü, mu hakemhie kecüko pete kerei phapfü di, hako pete ze keperhiepfü di ukoe lhou vor zhü we. Sirei uko we, puothuo kehoupuo chü zorei, Ukepenuopfü, Ukepenuopfü kecü la. Puoe Ukepenuopfü kecü la rübei, we puo pele, puo khrüprei mu puo merü di lhouketuo zo. Job-e puo mezhieko nunu Ukepenuopfü tshekecü. Puoe thuthe 1 nu, puoe sie, a keba pete rei Kepenuopfü Jihova vie zo. Puo thuo pie a bu seketuo zo. Mha hakoha, Kepenuopfü Jihova thuo pete khakeshü zo. Puo thuo khashü mu puo thuo ze laliete. A we mha puorei se di kijü hanu vor mo, mu mha puorei se di latuolie lho. A viekecü yo puorei tuo molie. Hako pete a Kepenuopfü Jihova thuo pie a kecü puo vie zolie idi, puoe sie, a kelhou gei chükezhü hako pete geinu, Ukepenuopfü Jihova zau bu, zapu zayie chüliecie idi, puo Ukepenuopfü tshekeshü ngulie. Kekreilamonyü Job-e, mha hakoha yo puorei la monyü, puoe Ukepenuopfü, Ukepenuopfü kecü la rübei, puo pele, puo khrüprei mu, puo merü di lhoutuotakecü la. Siedzekesiu Habakuk bu pukeshü kemhie di, puo thuo kinyi ba shierei, ba mo shierei, sürho ba rei, chünyü zhüta rei, puoteiu thuo vi ba rei, puotei thuo kesuotho nu cüta rei, Jihovae a Kepenuopfü zo. Mu a we a kemerü pie mha hakoha yo puo gei rei tuo mo. Mu a Kepenuopfü merü tuotuote. Mu a puo gei a kemerüu se tuo thakelie sie, kijü hanu we a thuo kekatho chüta zorei, a khunhie puo vo di a kemerü sü tsokelie nhie, a vi thedze chükecü, zhakhra sü pie a vie chütuo kecü, Job-e puo kepele sünu sü tuote. Mu thie Ukepenuopfü Jihovae hakemhie di, Khrista kepelemiako pete bu rei, puo gei u kemerüu hakemhiekecü, kemerü haikecü nu vorlie nukecü se di, u mia puopuo kecü pete rei rüchüya we. Puoe puo merüyakezhamia bu hakemhie di puo merükecü, merülie vitakecü se di uko peteko rüchü ba we. Job kemerüu kedipuo ga? Thuthe 2 nu, Job merüketuo süu we, puoe chünyüketa, puo kechü rethorketa sünunu sürho lalieketuo süu we puo kemerüu mo. Morei puo nuonuoko pete kajüketa la, sünunu puo nou luolieketuo süu we puo kemerüu mo. Morei puo kinyi pete kaketa la, puo kinyi pfhüpie puo chü penyi lalie morokesuo puo kemerü süu mo. Derei Job kemerüu we, khuso thuthe 2 25 mu 26 nu, a rhakelieu rheituokecü a si tuo, mu puo cie sie kijüu gei thalietuo. A zhü a mo kerheiu kaketa sie, a chü nunu Ukepenuopfü ngutuo si. Job we, a kemerü hauha ngutuo zotuo. Kekreilamonyü a rhakelieu we puo thuo, a Kepenuopfü we puo thuo a rhakelieu rei chütakecü la. Thie we a chü a mo hau thuo bie the bie cha phaphakewa kelhou puo nu vota zorei, mhapuorei mo a rhakelieu thuo a meholietuo. Puoe puo thuo khunhie puo a chü a mo tse tsaketa hakoha pete chü la se vor di kekheshütuo. Puoe a chü a mo hau zoko mo, a ruopfü rei rhaliete idi Job kemerü hauha Ukepenuopfü Jihovae Jisu Khrista geinu kemerü hau, kemerü haikecü pie kijüu gei themia peteko ya chüshü. Khrista geinu pie themia peteko tsüshü. Mu sidi kehoupuorei Jisu Khrista kepele nu vorlie di, Khrista pie puo kelakelieu, puo rhakelieu chülie. Khrista pie puo kemerü chükelie. U mia puo puo kecü Khrista nunu u kemerü puo nyi tuoketa, peteko bu rei hakemhie di, mhapuorei mo, puothuo kehoupuo chüta zorei, a Kepenuopfü thuo, a rhakelieu thuo a meholietuo, a kelhou hau thuo, puo tha kehoupuo nu vota zorei, tse tsata zorei, a rhakelieu thuo, süko pete chü kekhe lashütuo ikecü. Puo bu, u bu nu, puo gei u kemerü shikecü, nyilie kevi Jisu Khrista geinu pie u peteko tsüshüte. Mu thie we Khrista gei kemerü süsü u gei tuoketa la, thie we u thuo mha kere kepka kemezhie kecü kehoupuo jü zorei, u bu Niepuu geinu u nou mene chü tuotalie kevi, nune theja sikecü pie puo merüyakezha peteko ya chüshü we. Uko rhakelie Kepenuopfüu we, rhei tuoyakezha Kepenuopfüu. Job we hanu pukecü, a rhakelieu rhei tuokecü a si tuo si. Rhei tuoyakezha Kepenuopfüu puo thuo u chüshü. Mu puo thuo u rhala pie puo kechachie kerhei zayieu nu shüliete. Johan 14:19 nu Jisue pukecü, a rhei ketuotuoi, nieko rei rhei tuo zotuo idi. Themia kehoupuorei Khrista gei tuoketamiako, Khrista geinu kechachie kerhei sü rei u ya nyitakecü pushü we. Job leshü hanu ngu sakelie, teisozha puo vortuo, pethopie keba teisozha puo vortuo, thie kijü hau gei ze keseketuo, keka kere, mu mha pete, mha kevi rei, mha kesuo rei, hako pete thela chütaketuo, mha hakoha pete nunu kuolieketuo tei puo vortuo si. Kijü hau we, Ukepenuopfü mu Satan unie terhü kegei si zhüyakezha thechü. Ukepenuopfü Satan unie donu terhü kegei si zhüyakezha thechü. Mu unie rüha chüu we themia melou, n melou mu a melou. Süwe unie rüha chüu. Paul-e pukecü Romiako 7 nu, a nou we Ukepenuopfü zhou a neituo, derei thezho kekrei puo si, süsü Satan, a chü a phutsa nu a nou keba zhou ze keperhie di, a teze vo a chü a phu gei keba kephouma zhou die chüwayakecü ngulie isi. A Niepuu nunu a neituo, Kepenuopfü zhou nu tuotuo di a rhie chütuoya rei, kesuo Satan-e a chü a mo nunu a tesü ze vo di, chü mo mengu nunu a ze vo di kephouma die chü laya le idi pu. Mu sidi Paul-e pusakecü, süla nu themia kehoupuorei Jisu Khrista khrükhro vorlie kemoko we hie sie hie ro themiako, Khrista pie puo kemerü, puo kelakelie, puo rhakelieu chülie kemoko we hie sie hie ro themia idi pu. Mu a rei sünu vorlie mo tsü we, a rei kidi rei hie sie hie romia puo chütuo di shi. Supuonie hanunu a kelashülie vi ga? Süsü Jisu Khrista rübei zo idi pu. Mu sidi thie Khrista nu tuoketamiako, we pete rei u Niepuu Jisu Khrista la Ukepenuopfü pezie we kecü pu zhükecü Paul-e hanu pusashü. We Jisu Khrista la nu thie we kephouma kijü hau thuo u chü u phou hauha pechü penyü perhie tuoya rei, thenu nu we Ukepenuopfü zhou khrükhro nu u kemerü puo nyi tuotuotakecü la. Mu süla nu thie we puo thuo mha kesuo kereko thuo u ki krokuo, u ki zhakuo, u ki vikuokecü mhie tuota zorei, morei miatho kemomia thuo u ki lhoukhriekuokecü mhie tuota rei, morei kephouma kijü hau gei we chü mo hauha thuo penyü kewamia puo mhie di lhou tuota zorei, uko Jisu Khrista nu tuoketako we, uko kemerüu we mhakipuorei jütalie kenjü zo. Uko kemerü süu we ba si zotuo. Kekreilamonyü uko kemerüu we Ukepenuopfü gei tuotakecü la. Puoe thalieketuo, terhü kegeikecü nu, thela nu thalieyakezhau sü kuokelieu. Mu süu sü Ukepenuopfü Jihova. Puoe thalietuo, Ketholeshü hanu pukecü, a rhakelieu, puo ciesie kijüu gei morei nuopheu gei thalietuo, a zhü a mo kehou kaketa nhie, a chü nunu Ukepenuopfü ngutuo si. Kepechü, kere, mha kere hakoha pete thuo, a perhie petsu di, cie rietaliekevi a chü a mo hauha bie khriwa rei, sü pekakewa nhie, sünhie sü a we cie rietaliekelho mo nunu a Kepenuopfü ngutuo idi pupie zhü we. Uko rhakelieu we, rheiketuo Kepenuopfü, puoe rhei situo zotuo, puoe ba si zotuo. Mu süla thie we kehoupuorei, u kemerüu pie Ukepenuopfü gei shülie di, we puo khrüprei, puo pele, mu puo merü tuotuo keta shie, mha puorei, kijü nu kekuo puorei, Ukepenuopfü gei u kemerü hauha pekawalie kenjükecü uko bu hanu ngulie. Satan puo kekuo pete khashü rei, süsü mhakipuorei ler di, we Ukepenuopfü gei u kemerü puo tuoketa, sü nyülie kenjü, sü pekawalie kenjü zo. Paul bu pushükecü, Ukepenuopfü u kekhrie, mhapuorei sünunu u chükho setalie kenjü. Mu sükemhie di we rei Ukepenuopfü kekhrieu nu tuoya ro, mhapuorei, kijü nu kekuoko yopuorei vor di, Kepenuopfü kekhrie sünunu u chükho setalie kenjükecü pushü. Romiako 8 nu Paul-e sidi pu di, supuonie, morei kedipuonie Ukepenuopfü kekhrieu nunu u chükho setalie vi ga? Kesüsü kemezhiekecü, kehou keruo chükecü, kechükenyü, pechü penyükecü, pekriekecü, methuokecü, morei zhiecha chülie vi me? Kesia rei, kerhei rei, teigei dieliemia rei, kekuo kesemia rei, tsiedo ketuoko rei mu thiesie vorketuoko rei, morei tei mu kijü nie donu mhapuorei, u Niepuu Jisu Khrista nu ketuo Ukepenuopfü kekhrieu nunu u chükho setalie kenjükecü a si tuo bate idi Paul bu süsü pie uko ki pu di, Ukepenuopfü kekhrie nu tuoketa we ha thede puo khrukhre we. Kepeka thuo u chü u mo hauha penyüwa rei, mhapuorei Kepenuopfü kekhrieu nunu u chükho setalie kenjükecü, khrukhrekecü kemerü sü hauha pu ba we. Thie Khrista kepelemiako, uko kemerü sü hauha we. Ukepenuopfü Jihovae puo thuo khunhie puo pethopie keba tei süsü vor tsokelie nhie, puoe puo thuo kijü hau mu hau nu ketuo keka kere peteko nunu u rha ze, u ze puo kediba kerüchü nu votatuokecü la. Mu süla uko thie we puo thuo kehoupuo chü zo rei, u nei shie, u nei mo shie, rü rei re rei, we Niepuu nu u kemerü bu thachüta hie zo ge. We thetho chü di Ukepenuopfü pele, u kemerü pete pie puo gei tuoya ro, puoe puo thuo we puo merü tuoketa, u melou nu puo gei u kemerü sü pie u kekuo rei chüshü di, u bu mhako pete perhie voliekevi kekuo süsü puo kinu ngulietuo cü u ki pupie tuote. Mu puoe puo khre merü di lhoutuoyakezha, mia yopuo kemerü bu rei thedo chütalie kenjü zo. Mia puo bu rei puo kemerü thedo chütalie kenjükecü Ukepenuopfü die thuo süsü rei uko ki pushü we. Kekreilamonyü uko Kepenuopfü rheiketuo Kepenuopfü kecü la, puoe u rhakelieu, puoe rheiketuo Kepenuopfüu. Mu khunhie puo we thie puo merü di lhouketuo hanu vo di u kemerü sü tsokelie nhie, we vi thedze chü zokecü, zhakhra, thie kijü hanu se di u nei u kechu kelhou chütuoyakezha süko ze kemedzükeliepfü kemo, kemedzüliekelho vi thedze chükecü, zhakhra süsü pie puo merü ketuoko siedze chüpie tuotakecü Ukepenuopfü die u ki pushü we. Kepenuopfü bu puo dieko geinu japie u peteko chü pekuo sakelie chü thienyü. Tsali krütanie bu thekha tsali nu uko talashütuo. Thekha tsali khu 46, 46. Ngulieta ro pete keze sie thalie di chülietuo. ketse tsali chüpie n ki shütuo. No kuo kejo kejüu hie ngukemezhieu seko keze puo chükezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kemesako pete n rüsuotuoya zo. Cherubim mu seraphim cu n rüsuo baya, tele kechachie tuo ketuou no. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kephouma mhi n kevi ngu mo tuoya rei. No we vilo tso zo, no sie kemesa jü, no hie khrie si tuoyakezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, teikijü nie nu n mhathoko n za tsetuo. No kuo kejo kejüu hie ngukemezhieu seko keze puo chükezhau zo. Ba phrelalie rei vi. Mhatho u pesekeshüko nu mu kerüsuo nu, Niepuu zapu chükeshü pete pezie. Kepenuopfü bu theja kesa pie, puo rüsuo keler pete tsükelieu chü thienyü keze mechü kecha chülie nyü, kecha tsa puo kenie kezalie di uko keze mechü kecha chülietuo. Kepethau nhü kechakecü nu, kechakecü teiki pukeshü mhie, kepethamia 47 keze di Niepuu zapu chü vorzhie, nieko bu hieko peteko la Niepuu ki kekhro chashünyü siro, hieko associate pastor kezhaketuo hieko meho mu ministry assistant kepethapfü Ningulanuo, unie kere di hieko ta, hieko chatha, hieko meza ba, süla unie la rei chashünyü. Nhicuko tsie puotei thepeu la nu vor kepekrolie mo ba derei, nhicuko bu nu zo shierei, kepeleu nu thezekelieu pie tha, sü theze kemeti tha, ketho dieu nu u medze dzelie di, Kepenuopfü ze kepero pevi di, kepele nu memia sherlieketuo la nu, süla nu theja kecha chü, thie baroki online ministry YouTube nunu, Job dze leshüu nunu, petapie nhicuko ki zapu chütuo. Nieko bu nu, puotei hau nu, nhicuko bu nu zo shierei, video mehokecü rübei zo monyü, video se di, Niepuu rüsuo, Niepuu kevi, Niepuu kekuo, Niepuu kemesa bu we kimhie di Niepuu ze kepero morokesuo, Niepuu ze kepero morosuo sikecü sünu, mhatsa puo mo rei mhatsa puo nu, u bu nu u chie pfükelie. Süla kecha chünyü, süsie thela nu, tsiedo, Niepuu rüsuo keler nu, Niepuu die kicü puo nu u rüchülie shi pie Niepuu ze kerüchülie, pete keze mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie shütuo, kecha chülietuo. Kekhrie kemesa teigei keba Puo Jihova, teiso kevi bavüdo kevi hau pie hieko tsüshü. Hieko n ki cha mu merü kevor mhie di Niepuu no japie hieko tsü. No hieko ze tuo, no hieko rüguo se ba di hieko bu nu tsiedo n zhapu chükelie, Niepuu n theja hako la kethezie pie n tsüya we. N die kepa puorei methuo vor lho keshü mhie Niepuu. Tsiedo Niepuu hieko puorhi kekrei zhü nunu n zhapu chükelie, Niepuu puo puo zhü bu nu, Niepuu kerüsuomia puopuo kecü nu, Niepuu n keshü chü phrecie di hieko sü pie n ki hie mezhie meloya we. Puo a Jihova, hieko kepethako mia hiedia thenie keze di kepekro n zhapu chü vorkecü nu, no japie hieko peteko tsü, hieko khruoshücie, hieko bu nu, hieko meseu nu kelaliewa hiecie derei, Niepuu no ruopfü pie hieko pelekeshü, mhatho pie hieko pelekeshü hau nu hieko bu nu, hieko kevithou se di n zhapu chüshülieketuo no hieko khruoshü. Japie hie pastor, associate pastor kezha kituo rei tsü, hieko ministry assistant kepethapfü Ningulanuo rei tsü, sidi Niepuu, unie bu nu zo shierei, Niepuu hieko chatha, hieko khruohi, hieko rorei vorkeshüko la kethezie pie n tsüya. No japie unie tsü sashü sidi vorketuo teiko nu zo shierei hieko bu nu kenou rhe, kenou puo chü di n zhapu chü voliekevi no japie hieko peteko tsücie. Hieko nuonuoko khapie n dzie n peleshüya we Niepuu. Niepuu hieko keze kepekrolie mo vorta zo shierei, n die Niepuu uko Sunday school nu vor di sikelie hakoha uko bu nu se di u kelhou nu chata chütuoliekevi, n dieu pie u kelhou nu medzedzelie di Niepuu uko bu nu n ze kepero pevi mu Niepuu n ze di kekrotho pevi kepele nu u dodzülie di u bu lhoushüliekevi, miapuorei bu nu kekachau vata hiecie derei Niepuu n chau nu vor phrelieketuo no ngumezhie. Mia puopuo kecü, kelhou puopuo kecü, ruopfü puopuo kecü rüguo zhücie di uko khapie n dzie n peleshüya. Hieko thie n zhapu chü vokecü teiu nu zo shierei, online ministry nunu zo shierei Niepuu, nhicuko puopuo chü bu nu zo shierei, n kevi, n kezha, n kemesa ngucie mu Niepuu, n ze kepero di lhoukecü nu, nune bakecü, khrukhrekecü bakecü uko bu nu rei, uko pepilie, uko bu nu rei silie di, Niepuu uko bu nu n ze kepekrolie, n ze keperoliekevi, uko Niepuu ministry rei zo shierei khapie n dzie n peleshüya we. Niepuu hieko bu nu thie n dieko rünyülie, n dieko pie hieko vie chükelie la kethezie pie n tsüya we. Hieko bu nu Niepuu n die sikelie hakoha se di, Niepuu hieko chatha hakoha se di, hieko medzedze di, hieko bu nu n kepele nu, hieko bu nu hieko kevitho se di lhoushü, hieko bu nu Niepuu n ze kepero, n ze kepenuo di, n chathau nu lhou si tuoliekevi, n medou therhüta monyü, n medou nu lhou si tuoliekevi, no hieko khruoshü, no japie hieko tsücie. Kepenuopfü Apuo Jihova, hieko mhatho therie nunu thela ketso no hieko rüguoshü, no hieko khruoshü, chükelie pete n theja la we, n kekhro la we, n za bu nu zapuzayie thetse terhu pfü sakelieu chücie. Kepenuopfü Apuo Jihova, hieko haidi kekhokecü la pa ketuo nu zo shierei, n Kemesa Ruopfü bu hieko mia puopuo cü ze, hieko mia puopuo cü rüguo ze tuo di, hieko chatha tuo di, hieko bu nu kehou ra puo, hieko cha, hieko thetse ra ketuo nu zo shierei, hieko bu nu n lie chü di, lhoukeshümia chü phrecie di, hieko khapie n dzie nu peleshü Jisu Khrista hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki cha mu hie mezhie melou shüya we. Amen.